Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sii tano oto matataman sii ko kiyapakambalingan o Sulaika ago so manga entourage iyan ko kiyapagaoting iran ko kiyapanmbtmbang iyan sii sa kilid a lawas a ig a Nail. Ogaid na miyamamsa so dato ago so Yusuf ka ba siran dn miyakambalingan ko mabalaga sa da pn maoma so gawii a kapakapphato iran. Samanoto na so Sulaika na miyakapiya ginawa niyan ka miyailay niyan so inspiration iyan sa piyakisongowan iyan so Yusuf. Na aya iran miyaoma a mabibisi so Yusuf, na pitharo on o sogo o Sulaika a, "Hay Yusuf," na pniyong ka, tig iyan, o Sulaika sii ko darpa iyan. Na miyakatalingoma siran sa pitharo on o sogo a katii a, tig iyan, a pangni kami rka sa permiso ka pakasold a, tig iyan, so Yusuf. Na tig iyan a pakasoldan ka dn. Na kagiya makasold so Yusuf, na tig iyan a giyangkoto a kiyagritan iyan on dn, pinikilayn iyan on a giyangkoto a kapagadati niyan on, na tig iyan a antonaa i sabap a kiyapakisongowan ka rakn? Na so bai a Sulaika na tanto dn a mitnos ka minditar pn sa ditar a miyakangoda on. Kagiya giyangkoto a pagakitn iyan so Yusuf. Mapipiya ginawa niyan. Tig iyan a piyakisongowan akn ska na panotoli ako antonaa i miyanggolawla sii sa palasyo ko kadang sa ingd. Na tig o Yusuf a da a tanto a mala a moskila a miyanggolawla. Ogaid na aya siyowa akn a tig iyan na Operation Linis. So tig tano a kaplimpyo. Piyakiplimpyowan akn a tig iyan a palasyo ago so manga empleyado na piyamgan akn siran sa manga bago a nditar iran, manga uniform iyan. Na tig iyan a mala a tig iyan a miyapasad ka sa kadang sa walay, kadang sa palasyo na mgan akn ska mambo, tig iyan, sa pamamgayan a mala i kipantag. Na perlas. Giya, tig iyan, na titho dn a aya perlas a mala i kipantag ka sii dn a tig iyan miyasinb o manga inpd akn sii ko lawas a ig a Nail. Na kowan ka dn a tig iyan na aalgn a kala so Sulaika. Makapag-i-Ismail ka kagiya aya dn a katao niyan on na giyangkoto a kapphmgi niyan on sa manga gift, regalo, na giyoto dn i di niyan di kapangangapini ko Yusuf a tarimaan iyan, da piya pn makaokit sa sekreto a giyangkoto a pagmamahal a magagdam o Sulaika. Na tig iyan a ino a miyapansin akn rka, hay Yusuf, a opama na di ka rakn pkailay pipiya sa tomotolong ka dn odi na salakaw a pigilayn ka. Na tig iyan a miyakapaganad ako a tig iyan sa respeto, adat rkano a tig iyan manoto. Na tig iyan a ino ina ko mona a kna ba giyanan i paparangayan ka. Na tig i Yusuf a wata ako pn oto. Wata ako pn oto a tig iyan. Di akn pn tanto sasabotn so respektado sii ko di ta di soasoatn a aya ta maporo. Na aya pn so ska ini a bai a labi. Na tig iyan a lagid akn o miyamis, tig o Sulaika. Mas tomo na akn pn angkoto a kawawata rka. A tig iyan manoto ka di akn ska di katiyan. Na lagid a tig iyan o ba akn oto kiyatadman. Ba di mapakay, tig iyan, a o ba i ka rakn. Ka panadtadman ko a tig iyan so di akn rka di katiya ko kababaloy ka pn a bago a mama. Na tig o Yusuf a hay bai, rilai ako ngka ka madakl so galbk akn. Na so kiyan'ga on o Sulaika na giyangkoto a miyabad trip man so Sulaika. Tanodi niyo ka ikadowa niyan on dn aya makisomon. Ikadowa niyan on oto kapakitalowi sangkoto a torogan iyan. Na oman siran makapasad mbitiyarai, na di mapiya di iran di kapakambitiyarai sii ko Sulaika. Ka di ka ko Sulaika so pipikirn iyan a pnggolawlaan o Yusuf. Na kagiya o manga blag siran na lominiyo so Yusuf, na tiyalowan iyan so ginawa niyan. Tig iyan a katiya, tig iyan, so mala i arga a perlas na witan ka sa padiyan. Na pesaan ka, na mapesaan ka, na pamamasaan ka, tig iyan, sa manga tanggob manga dempas a paratig iyan sii ko manga gomagalebek a manga miskin, manga bebeba. Na miyakilala iyan giyoto ka sekaniyan i miyakaabri ron ko getika. Kiyatoon iyan, na tig iyan a reka, aya tig iyan o Sulaika. Ado, inibegay iyan a reka, tig iyan, manoto. Pamamegay iyan, aya tig iyan a mala i kipantag, na tig o Yusuf a, di raken anan a tig iyan manoto domadait. Di raken anan a tig iyan importante. Na bo den riyar ko ginawa niyan ka tig iyan a giya i, na aya kipantag i, na toos aya tig iyan sa love, aya maana bebaya. Bebaya reka, tig iyan, o Sulaika. Na giyangkoto a miyakapagikhtiyar so Yusuf sa tig iyan a margen aya tig iyan manoto ka o ba ko bo den i mapitna. Aya maana lalag na miyatalingoma a giyangkoto a miyagedam o Yusuf a margen a giyangkoto a masosowa iyan. Miyakawid a akal iyan. Tig iyan a, opama ko sii matrap ka di ako makapagikhtiyar, na khapakay a aya aken kabinasa na aya aken kapakasilay. Sa giyoto den i miniawid a akal iyan sa giyangkoto a miyanggolawla. Na sii sa giyangkoto a di niyan di kapakimbitiyarai sa giyangkoto a ginawa niyan ka lagid mambo o so Yusuf na di niyan di tharoon so magegedam iyan. Ka pkhowa mambo sa ped a pamikiran a pphakapoon ko manga inpeda iyan. Na kaya ba den prarka a giyangkoto a ped iyan. Ka tig iyan a poonan den a tig iyan sa giyangkaya kataid ka mama. Na katii a di ka niyan na mbotagan. Na so mambo so Sulaika na giyangkoto a ba den pphakalangot a awid a akal iyan sa kakowa niyan ko Yusuf. Na giyangkoto a so Yusuf, na giyangkoto a kapakawid a akal iyan na miyapikir iyan pman so ama iyan. O bo bo a tig iyan so ama aken na sisii raken odi na sii saya ka an ako niyan a tig iyan di kanggaidi. Na samanoto na so loks iyan na miyakiyadaan sa kanono. Miyakaitoito a kapphakanono iyan, di phakanono sa mawatan. Na so masold oto, na kagiya ko natan siran sa pangenengken o manga ginawa i Yusuf. Na tig iyan a mapiya ka miyakapeto kano sii. Ogaid na so wasir o bai, bai a Sulaika, na minireport iyan den pman ko Sulaika a o tig iyan o kabaya ka mailay ngka pman so Yusuf, na kaoto a sisii a tig iyan sii ko opisina o dato a rominireport on. Na tig iyan a kataya so report aken, na tig o Yusuf. Na tig iyan ba niyan kinowa ko kambatiya niyan on, ka tig iyan a di den raken kailangan a tig o dato o ba ka raken pn preport ka siyanaan ko ska. Tig iyan manoto. Siyarigan ko ska. Na tig o Yusuf a pangnin ta a giyangkanan a kiyasarigi ngka raken, na giyanan den a tig iyan i mapiya. Na tig mambo o bai ka ba miyakasold a tig iyan a sasarigan ami ska. Ka o di ka sasarigi o dato, na kena pen a tig iyan o ba ka sii khatatap. Ba den bigla a miyaka-interfere ka kagiya miyatharo on o Midian a kaoto pman a tig iyan so Yusuf a di siran imbitiyarai sii sa opisina o karo dato, so karoma ngka. Lagid oto miyalabok ron. Na sii sa giyangkoto a di iran kambitiyarai na miyapikir o dato a tig iyan a giyangkaya di ngka di nggolawlaan na inikababaya rka den a tig iyan aya o manga empleyado sii sa giyangkaya masosowat siran rka. Na so mambo so bai na da makatiger na miyakasipa giyangkoto a katharo iyan sa tig iyan a so mambo so poso o manga empleyado ngka na pzabotang ka siran. Ha, kaoto, palo miyakasipa. Na miyangni sa permiso so Yusuf sa tig iyan a hay dato, khapakay na tig iyan a modasa ako rka ka lomiyo ako. Na aya pitharo o dato na tig iyan a so ska on aya tig iyan manoto na di raken den importante o modas ka antawaa ka di. Igira sold ka na psold ka den, na igira pliyo ka na pliyo ka den. Na tanto den a giyangkoto a mata o Sulaika sa kapigilay niyan sa bobo, gowagoway o Yusuf na pkhasipat on. Da piya pen makatatalikod so Yusuf. Na malo miyapikir o dato, kiyaparampangan so dato sa ba niyan pisindegan so karoma niyan. Tig iyan a giya mambo angkaya kataid ka na margen aya tig iyan a pelobaan. Khapakay pen a tig iyan manoto a ma-in love rka tig iyan so salakaw a mama o di ka niyan katawi. Na giyangkoto a misindeg mambo so bai ka tig iyan a di ka di sindeg a tig iyan, di ako di sindeg iyan a tig iyan, na tig iyan o ba alang-alang angkaya kataid ka mambo. Ben mambo piyanaroan sa pilosopiya o karoma niyan, ka kagiya a salakaw a miyagdam o karoma niyan. Sa inipoon roo sa masa oto, na lagid o kiyatagoan on sa miyadiskumpiyado so karoma niyan. So pman so bai na miyakaisa a gagawii, na kna niyan kapakatigr. Na siyongan iyan so Yusuf. Na giyangkoto a aya niyan miyasorong a di manambayang. Sa giyangkoto a di kapanambayang o Yusuf na giyoto pn ka kasakpan o Zulaikha a giyangkoto a titotito dn a aya pzimbaan iyan na salakaw a giyangkoto a so di kailay a Tuhan a salakaw ko Tuhan iran. Kiyasaksian iyan. Sa aya pphangnin o Yusuf a miyaoma niyan na tig iyan a hay Tuhan ko, na toroa ako ngka, tig iyan, na siyapa ako ngka, tig iyan, sa di ako kabinasaan sii sa giyangkaya maolaola akn sii sa palasyo. Miyangangampd iyan dn ago giyangkoto a misodosodod dn sii ko Allah subhanahu wa ta'ala sa kiyapanambayang iyan ka gagawii oto. Kiyasabotan o bai a titho dn a aya di niyan di kapanambayang. Kapzimbaan iyan sii ko Allah subhanahu wa ta'ala. Na igira a look a gawii a kitotoron a oman isa. Sii sa giyangkoto a kasosorongan iyan na pilo ba mambo o midi iyan so wasir iyan. Tig iyan a anda pman i matatago. Na giyangkoto a roo niyan miyatoon sa giyangkoto a kasosorongan iyan a titingnan iyan so Yusuf. Na kiyatakawan so bai sa kiyarangitan. Ino ako ngka, tig iyan, matotondog dn. Bo ako ngka pagiispai, tig iyan manoto. Amay ko matay, tig iyan manoto, na piyakalampoat akn ska. Na giyangkoto a siyaparan iyan, na initolod iyan. Na naino a tig o bai ka di akn ska dn a tig iyan. Di akn dn a tig iyan tharoon a giyangkaya miyasima akn rka. Ogaid na ipkhalk akn ska, ka kataan a kiyasaksian ka a giyangkanan a di niyan di kapanambayang a salakaw a pzimbaan iyan. Na ipkhalk akn ska ka o ba ka niyan bdn a tig iyan makombiniyo. O di na o ba ka niyan bdn a tig iyan mapakasong sii ko agama niyan. Na tig o Zulaikha a da dn a labot ka roo. Sa kaplipdi ka bo, na giyangkaya pkhasima ka, na o ba ngka di tataroa. Kaplipdi ka bo, tig iyan. Sa somiyangkop on a giyangkoto a midi iyan. Sa nasanan iyan sa oway a tig iyan. Di akn dn a tig iyan tataroon. Sa sii bo, tig iyan, sa poso akn na o di dn makaliyo. Ini-advise on a giyangkoto a wasir iyan. Ino a tig iyan so Yusuf a sii di pagapas ko Tuhan iyan. Pagapas ka mambo, tig iyan, ko Tuhan ka. Ka pakitabang ka on. Na giyoto a tig iyan a oway. Na somisirang ko simbaan a tig o para ino kano ay gagawii. Na tig iyan a pzambayang ami. Simbaan ami so Tuhan. Na miyamamasa so manga pari. Tig iyan a antonaa ini angkaya gagawii. Na aya kiyapakatalingoma o Zulaikha, espesyal aya pangni niyan, aya pangni niyan. Na giyangkoto a inadap iyan. Piyangadap iyan a giyangkoto a Tuhan iran a pphamangni ron sa tabang. Na siyongowan o maporo a pari. Tig iyan a hay bai, antonaa angkaya miyasowa ka? Ba ngka, tig iyan, di katawi a imanto a gagawii. Na tig o bai a pangnin ko rka, tig iyan manoto, a adn a awid a akal akn. Na opiya ko ngka, tig iyan, ka o a tig iyan o kaopiya ko sangkaya awid a akal akn. Na pirmiyowan ko ska, tig iyan. Na aya bo pitharo o maporo a pari, na tig iyan, ba ngka di katawi a totorogn pn sa manaya so Tuhan tano. Totorogn a giyangkanan a balahala. Igira lagid aya oras. Mapita a tig iyan, na aya on ka kapakitabang. Na tig o Zulaikha, kowaan akn a tig iyan a maito ko balahala. Maito ko Tuhan tano a tig iyan. Ka imanto a tig iyan, na mababasa gawii a tig iyan. Na pangangarapan ako a tig iyan. Sowasowat akn a tig iyan. Na miyasima pman o dato a giyangkoto a sosoan o karoma niyan a da dn a tangka iyan. Da dn a targ iyan. Ka oto, madalm a gawii na lominiyo ka somiyong sa simbahan. Na kaya makasong sa simbahan na kominowa ko balahala iran, na inibalingan sa palasyo ka inowit iyan sii ko private room iyan. Darpa iyan. Miyamamasa so dato. So miyakala dn a giyangkoto a pamikiran o dato a adn a salakaw a di inggolaolaan o karoma niyan a so Zulaikha. Na miplano siran man ago so sanasana niyan sa tig iyan a antonaa i mapiya a penggolaolaan ka kagiya samanoto na giya mambo angkoto a bai na kiyababayaan iyan, opama na kiyasabotan iyan so Zulaikha a miyainlabatan oto. Na pagogopan iyan, tig iyan a Pakipiyapiya ngka tig iyan so darpa akn. Na songowi ngka tig iyan man oto so Yusuf. Pakasongowan ka siya tig iyan man oto ka inggolalan akn dn a tig iyan so mapipikir akn. Na siyongowan o sogo o Zulaikha so Yusuf. Tig iyan a hay Yusuf, nanayaw ngka tig iyan o Zulaikha sii ko darpa iyan. Na giyoto a kay ko kowan ka kagiya giyangkoto a misyon iyan, na margn oto angkoto a misyon iran, ka piyakipiyapiya niyan so darpa. Na pkhakowanan, na giyoto tig o Yusuf a ikaron na tig iyan. Na aya pitharo a giyangkoto a sogo na tig iyan a nanayawn akn ska sa giyangkoto a pinto sa giyangkoto a mala a kalaan sa palasyo. Giyangkoto a labi a mala. Na adn a pinto on. Na nanayawn akn ska roo a tig iyan ka sii ta tig iyan sold ko private room o Zulaikha a giyoto so pito timan a pinto iyan. Pito timan a pinto a aya bo a makakakapt ko gonsi na sobo so Zulaikha. Na giyangkoto a kiyatagoan dn sa kawan so Yusuf. Ka kagiya kaoto pman a piyakisongowan o bai. Na sii sa giyangkoto a kapsong iyan a matatago on a giyangkoto a kawan na misarakan. Ogaid na inisagad iyan pman so wata o tgl minsan o Zulaikha a pnggoraok. Na tig iyan a katii pman so wata ka a pnggoraok. Na tig iyan a di ko dn ay sabotn ino ay makagogoraok ko dn angkaya wata a tig iyan a na giya na di akn inditaran piyapiya a psambiyan akn a pphamaygowan ko, tig iyan, na pphakasosong ko pn. Ino ka ini a tig iyan pkaliyo a kagagawii. Na tig iyan a di ako ay katawan. Sisarakan ako ay tig iyan o antonaa i mapnggolawla. Na siyongowan, inalaw skaniyan o bai a sogo, giyangkoto a sogo o Zulaikha. Na giyangkoto a kiyagalid iyan ko pinto na kiyatadman o Yusuf so miyaona a administrator a kiyasambian iyan a kinowa niyan a wata iyan so Yusuf, angkoto a di niyan di katharoa sa giya tig iyan a giyangkaya kwarto na private room ai o Zulaikha a pito timan a tig iyan i pinto a palaya dn manga alay kandado pkhalakan. Na aya bo tig iyan a makakakapt sa gonsi iyan igira plkaan na so bo tig iyan so Zulaikha. Na giyangkoto a miyakalad na giyangkoto a pangandam, kawan o Yusuf sii sa giyangkoto a kapsong iyan sii ko Zulaikha. Na kagiya ko maoma angkoto a kaposan a pinto na lominiyo angkoto a sogo, na tig iyan a hay bai, na katii a tig iyan a miyakatalingoma so Yusuf. Na giyoto i kaposposan angkoto a inokitan iran na kiyandadoon pn o sarisarigan o bai. Na tig iyan a katii a miyawit akn rka so Yusuf, na giyangkoto a likaan iyan angkoto a exit door, ipliyo, na ron miyokit, na kiyandadoon pman o Zulaikha. Samanaya na giyangkaya iyan i manggolawla na miyaaloy dn sii sa Qur'an. Giyangkoto a ika-23 a pitharo o Allah, "Wa rawadathu allati huwa fi baytiha an nafsihi." Pamana piyangabayan o Zulaikha sii dn sa giyangkoto a darpa iyan sa giya dn a ginawa niyan. Wa ghallaqatil abwab, na giyangkoto a piyakipanglban iyan so manga pinto. Piyanglakan iyan, giyangkoto a kiyapalalakaw iron o sogo iyan. Na miyobay ron. Na kagiya makaobay ron na tig o Yusuf, antonaa i mapipikir ka rakn? Antonaa i kailangan ka rakn? Na pitharo iyan man sii sangkoto a Qur'an, sii ko ika-23 miyaaloy ron, tig o Zulaikha a tig iyan a, wa qalat hayta laka. Katii ako a tig iyan, na obay ka rakn dn a tig iyan. Piriparadowan akn a ginawa akn para rka. Sa dn a tig iyan sa kabaya ka, na mbayai ngka sa ginawa akn. Na giyoto a kiyapasangan so Yusuf. Na aya bo miyatharo iyan a miyaaloy sa giyangkaya Qur'an, na giyangkoto a tig iyan, "Ma'azallahi innahu rabbi ahsana maswaya." Batiya niyo. Plindong ako a tig iyan sii sa ingaran o Kadnan ko a so Allah. A skaniyan a tig iyan so pipiyapiyaan iyan so darpa akn. Giyoto i minismbag iyan on. Na kagiya minibolog a kiyasawaan on o Zulaikha, so bontal iyan sa close a makapagatobangan siran. Na giyangkoto a tig iyan, tgl iyan so Yusuf. Opama, tig iyan, manoto na pkaitoon ako ka. Idad na, tig iyan, antonaa, tig iyan, i sogoan akn sa kababayai ngka rakn? Na tig o Yusuf a margn a, tig iyan, angkaya kapamagma. Margn a, tig iyan, a giyangkaya so pipiyapiya ngka o babalingan ka, pipiyapiyaan ako dato a, tig iyan, manoto. Na giya i sogoan ko. Na ipkl ka kman a, tig iyan, so tohan akn. Ka kagiya pitharo o Zulaikha, da dn a matao sii. Na tig iyan a so tohan na di tano mapagma. Na bto a, tig iyan a, na ino ka sapngan akn a, tig iyan, so tohan, ka antaa niyan ipkhailay. Na tig o Yusuf a, aya ikl ka kn a so tohan ko, ka sa, tig iyan, sa pkl akn sa giyangkanan a piyamangbaala na, tig iyan, a piyagtaw-taw a balaala na pmbtng. Ana kiyararangitan so Zulaikha. Opama, tig iyan, na pakabtngn ako ngka sa giyangkanan a di akn di kasosoat a sangkanan a tohan akn. Mataan a, tig iyan, a ska, tig iyan, manoto na oripn akn ska. Na o di ngka, tig iyan, golaolaa so pakipnggolaola ko rka, a tig iyan ko Yusuf. Na imanto a, tig iyan, na pkilbng akn ska sii sa giyangkaya ingd a Misir. Na giyoto pn ka ilayin o Yusuf sa diriso a marani, na aya kiyailay niyan on na shaytan, na bo bo mali bakla ron. Na aya bo miyatharo iyan ko Zulaikha, na mataan a, tig iyan, a da piyanto na ipnggolaolaan ka, na di akn a, tig iyan, plawanan so kalk akn a, tig iyan, sii ko tohan ko. Samanoto manga oripn o Allah na giyangkoto a kiyatakawan, ka kagiya kiyararangitan a tanto so bai, na initngl iyan on. Ka kagiya kiyadiyabanan so bai. Na giyangkoto a aya miyanggolawla, miyaaloy sa Qur'an, na walaqad hammat bihi, kiyagdiyan on so, mata kagagdi ron ko Zulaikha, na so mambo so Yusuf, na wa hamma biha lawla an ra'a burhana rabbi. Kagdiyan on mambo so Yusuf. Ka giyangkoto a giyoto i imbalos iyan on. Na kagiya miyailay niyan so manga tanda, na aya maana na giyangkoto a kalk iyan, paratiyaya niyan sii ko Allah, na ba niyan dn miyaneg a iniilangon o Allah. Lagid o miyakaneg sa sowara a palagoy ka. Na kagiya pitharo o bai a di ka dn pakapalagoy ka imanto na kiyapanglakan, kiyapangandadowan a, tig iyan, so manga pinto na di ka dn pakaliyo. Na giyangkoto a ba dn kiyalkaan so pinto, na miyalagoy so Yusuf, na kktdn mambo o Zulaikha. Sii sa giyangkoto a pito timan a pinto a kikakandadowan. Aya bo ko makapat sa gonsi na so bo so Zulaikha, na oman i maoman iyan on na kalkaan. Na kagiya makapalalagid so kagaan o di iran di kapalalagoy, na di praotn o Zulaikha, ogaid na kagiya ko mapasad so pito timan a manga pinto a giyoto so kikakandadowan a da a pkalka on a rowar ko Zulaikha, na ba dn kabarakat a poon ko Allah a pkalkaan oman on makaoma so Yusuf, ka giyangkoto a miyapamikir iyan a pelagoyan iyan a giyangkoto a mapenggolawla niyan a galebek a shaytan. Na giyangkoto a miyakatalingoma sii sa giyangkoto a da a kandidoron a giyoto so aid ni kalka ingka on a giyoto so kalaan sa walay. Na miyaraotaki o Zulaikha. Na giyangkoto a miyakaptan iyan so bangkala iyan sa likod. Na giyangkoto a kiyalkaan na aya iran miyapandang so dato a makatitindeg piyapiya. Na miyamamesa so dato, na giyangkoto a ba siran den miyatrap a kiyatokawan siran, na di katawan antonaa i mapenggolawla, antonaa i peteroon o Zulaikha sa kiyararangiti ko dato. Manga oripen o Allah, sompatan tano bo i sii ko manga ped a episode, maana sii den ko ika-14, kagiya ina ika-13. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.